Kaisano sanmwng mantri bokrok Sheikh Hasina no achugthai yakarnani nangnai taisa kuthum laimung no tei no tungphlajak Bangladesh kuthum laimung khlainai student rok by police choprop lai tongkha aboni logi godalkha Awami League ni mungbo choprop mani guli kokmani party mungo Bangladesh o thikya 98 jona habar no tongkasang khlainani bagui Bangladesh hapangni bwkhakti curfew rijaka teisa muthagai rijaka internet ni shep Bangladesh ni koktuma tangbedek ni bwkhakti saimanka kokti sani simi habar teisa tungphlamai nukjaka Dhaka Chittagong Patna Sylhet Feni Bogra Barisal Srirajganj Kishoreganj ni kahai kabangma amchayo kuthum laimung khlainai rok bai hapangno support khlainai Awami League te police bai kok banglai mani bo nukjaka Noichi hangkoro jotowi 98 jona ni langma sokha sagodukhu mankha kangma lukurokno tei 14 jona police bo thwimani koktwmani bisingtwi saimanka kok silchamung kasakha kuthum laimung khlainai rok ni yago silai rifle tei latha kubuk manui tongo Sorkari adong tei montri ni tongthainogo bo choprop mani tei hor phunangui rwmani kahai koktwma kok silchamungni bisingtwi saimanka kokti salni simi no mwthagui thangka malkhungni shebrokbo Rajakhor Dhaka bo siring sorong ongjak ganani hakotor baloto bo patibungno nugui walaijak Bharatiya ni tongnai Bangladesh o borokno kahamke no tongnani bagui saka High Commission Office by wairewai no kok sau nyainani saka Bureau Report Kok Khorang